Kualo pensas sovre los lugares akademikos para ambezarte el ladino, o ay otros modos komo los memes? I kualo te paresen las kantikas, por enshemplo? Yo penso ke los lugares akademikos pueden ser enfastiantes para mi. No, ma no la Universidad de Londra. Otros lugares akademikos. Si. Seguro, seguro. Penso ke para revitalizar una lengua es importante kulanya la lengua komo kada dia i dia. Yo me englanyo aziendo memes en ladino, komo el filmiko ke ize para Ladino 21 kon el... Si, este filmiko ke metimos kon Mario Bros i las klasas de la universidad, si, me akodro. Esto es una kozika ke puedo azer presto, mas o manko. En desparte de esto, para adelantarla, me plaze enladinar las kantikas modernas de inglez a ladino o de portugez a inglez i despues a ladino. Dunke, topar kantikas ke ya egzisten, populares, i trokarlas o trasladarlas al ladino. Kantikas ke ya konoses, ke la djente siente muncho, i esta kantika ke ya la djente konose, ke no es una kantika sefaradi, trasladarla del inglez al ladino. Por enshemplo, si Rihanna dize, "Work, work, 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 work", tu tomas esta kantika, trasladas, "Lavoro, lavoro, lavoro", i azes la kantika en ladino. Si, si. Vate al atadijo ke metimos debasho del filmo i melda enteramente de baldes Ladino on the Internet, Sefarad 4. Malorozamente, no ay kantikas de ladino en los jeneros ke yo siento. Mira, me plaze muncho el regeton. Me seguro ke no vo a kantar regeton. Me plaze muncho muzika tipo Billie Eilish o Suki Waterhouse. Kero sentir kantikas komo las ke azen eyas. Kero, kero, kero. I agora esto kreando dos kantikas orijinales ke vo a kitar en el verano. I kual es el sujeto de estas kantikas? Son kantikas sovre los sefaradim? Son sovre el amor en lo ke toka a Londra? El amor, ser loka. Aha, ok. No es orijinal en... Ok, el sujeto no es orijinal. El sujeto.